Haleluya, glori gi Yesus. Lobiwan, tide mi de ya so fu paati wan boskopu nanga yu. Mi de ya so fu taki nanga wan baala anga wan sisa. Mi de ya so fu bemoedig yu nanga wan kaakiti wowtu di komoto fu a nen fu Yesus. Wan wowtu di Gadu sende kon gi yu, mi baala, gi yu, mi sisa. Wan wowtu di Masra sende kon speciaal gi yu di e pasa wan situwasi. Yu di e pasa wan taanga ten. Gado no wani yu na a peesi pe yu de, ma Gado wani meki yu go moro fara. Na ede meke tide Gadu seni wan boskopu gi yu, fu yu kon ferstan san Gado poti na ini yu. Gado gi yu, e seni wan boskopu gi yu, fu yu mu kon wiki fu pe yu ben e sribi. Haleluya. Gado taki, yu mu taki. A thema fu a boskopu de taki, taki tegen a situwasi. Yu mu taki tegen a situwasi, lobiwan. Haleluya. No tapu yu mofu moo gi a situwasi di yu de na ini. Bika yu e si en, ma yu e feele fu taki agensi en. Ma meke mi yeepi yu anga wan toli. San Yesus taigi mi nanga yu. Yesus gi mi nanga yu gezag anga autoriteit. Doro a taki, efu u e bribi, èn efu u no e frede, Gadu gi mi nanga yu gezag anga autoriteit. Lobiwan, ontvang en bigin e claim a wortu fu Masra. Bigin e claim yu gezag anga yu autoriteit na ini a libi fu yu. Kon u go leisi a ini a buku fu baala Markus 11, vers 23 anga 24. Kon u luku san Yesus taigi mi nanga yu dape. A taki: Fu tru, mi e taigi unu taki, efu yu no frede taki san yu taki no o psa, ma yu e bribi taki a o psa soleki fa yu taki, dan yu kan taigi a bergi disi: Opo go trowe yusrefi ini a se, èn a o psa. Oh, haleluya, glori gi yu nen, Yesus. Mi e blesi yu santa nen, Masra, fu suma di yu de. Haleluya. Lobiwan, yu e yere san a wortu taigi mi anga yu. Yesus taigi mi anga yu ya taki, efu mi anga yu no feele fu san di wi o taki taki a no o pasa, ma efu u bribi taki a o pasa, lobiwan, a o pasa soleki san mi nanga yu taki. Bikasi na mi nanga yu taki. Wakti, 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 wakti. Kon mi yeepi yu. A ini Genesis, san a wortu taigi wi a ini Genesis? San Gadu taigi wi a ini Genesis? San a Bijbel taigi wi a ini Genesis? A taki Gadu meke wi enke fa a de. A ini en beeld anga en gelijkenis. Nanga taa wowtu, mi nanga yu mu functioneer soleki fa Gadu e functioneer. Mi nanga yu mu de soleki fa Gadu u de. Gadu wani mi anga yu mu de enke fa a de. Na ede meke a meke mi anga yu a ini en beeld anga en gelijkenis. Ei, meke mi yeepi yu anga wan taa pisi. A ini a bigin fu a Genesis ape. Genesis wani taki bigin. Bigin fu ala sani. Lobiwan, ape e taigi wi taki, a ini a bigin, a goontapu ben leigi, a goontapu ben dungu. Wan sani nomo di ben e pasa a ini a goontapu, na a yeye fu Gadu. Ei, a yeye fu Gadu di e pasa a ini a dungu fu a goontapu. Ma lobiwan, san ben kon fende peesi, di Gadu activeer, ne en wan sani kenki. Gadu taki, ne en faya leti. Ei, tide Gadu taki, yu mu taki, meki a sani kenki. No tapu yu mofu moo gi a situwasi. No tapu yu mofu moo fu san yu e si. Bika san di yu e si e meke yu e feele, e meke yu wani saka go ondoo, e wani meke yu booko saka. Ma Gadu taki, yu mu taki tegen a situwasi. Yesus taki, efu yu no feele, a o pasa efu yu taki. Bigin e taki tegen a situwasi, mi lobi baala, mi lobi sisa. Mi á sabi doro san yu e pasa, mi no sabi doro san a situwasi fi yu de, mi no sabi san yu e face nownow, ma mi wani taigi yu taki a wan di e libi a ini yu na wan giant killer. Efu yu activeer en, dan yu o si taki a o du enke fa a mu pasa. Hey, my God. Yesus. Lobiwan, kon leisi a 24. A taki, dati ede mi e taigi unu taki, awinsi san un aksi na ini begi, haleluya, bribi taki yu kisi en, dan a sa de fu yu. Haleluya. Lobiwan, bribi èn taki. Activeer en èn taki, lobiwan. Activeer a gezag anga autoriteit di Gadu gi yu. Èn bigin e taki tegen a situwasi di e trobi yu. Bigin e taki tegen a situwasi di e manipuleer yu. Bikasi Gadu no wani yu pe yu de. Gadu wani yu tapu a tra dimensie. Ei, nownow a ten di u de ya so na ten fu siibi moo. A ten san u de ya so na ten fu tapu yu ai moo gi situwasi. Na a ten san u de ya na ten fu daai baka moo gi Gadu. Fu taki, ei, oho, a sani moo mi, mi o lon go suku yeepi a bonuman, mi o fika a keliki sani ya, bika mi nái fende wini. Nei! Nei, lobiwan. Taki tegen a situwasi, taki tegen en, dan yu o si san Gado o du. Bika Gado de leti dape gi yu, ma di yu á fusutan a toli ete, di yu á sabi ete, ma mi e taigi yu tide, na wan wenk mi e gi yu, taki Gadu de leti dape. Activeer a toli. Kon go luku a ini Jakobus 3 vers 6. San a e taigi wi, lobiwan? Kon go luku san baala Jakobus taigi wi. Bika baala Jakobus taigi wi wan sani a ini Jakobus 3, a ini a brifi fu en, Jakobus 3 vers 6. A taigi wi wan tori dape, lobiwan. Wi o leisi a 3a, 3:6a. Kon go luku san a taki. A taki, a tongo na wan faya tu. Ei! Lobiwan, a tongo di de a ini yu mofo na wan faya. Yu mu sabi taki libi de tapu yu tongo. Owktu dede de tapu yu tongo. Ma un no e go fu a dede di de tapu yu tongo. Un e go fu a libi di de tapu yu tongo. Bikasi nanga yu tongo yu mu activeer libi kon a ini yu libi. Nanga yu tongo yu mu programmeer den bun sani fu a kownukondre fu Gado kon a ini yu libi. Nanga yu tongo yu man taki tegen a situwasi meki a dribi kmoto. Bika a wan di e libi na ini yu e libi nanga wan faya. Ne en meki a faya dati de tapu yu tongo. Èn bigin spiti a faya gi a feyanti. Èn te a feyanti si taki faya de tapu yu tongo, a e meki ala moiti fu kan degradeer a faya di de a ini yu. Ma tide mi e taki nanga yu, mi baala. Tide mi e taki nanga yu. Activeer en èn bigin taki. Leki noti no psa. Haleluya. Bigin taki, lobiwan. Bigin activeer a wortu. Bigin taki tegen a situwasi. Bika, lobiwan, mi wani taigi yu wan sani. Mi wani taigi yu wan sani. A feyanti fosi a creëer a situwasi kon a ini yu libi, lobiwan, a feyanti e bigin meki en plan tapu yu nen. Oh, lobiwan. Vanaf 12 yuru a neti, dan a feyanti sidon kba nanga den man fu en na tafra. A man san o gi opdracht, lobiwan. A ten dati den taa pikin demon e wakti a wan sei fu den kisi opdracht fu den mu kon du san den mu du a ini yu libi. Lobiwan, a feyanti no wani nomo nomo fu yu mu dede so. Ma a feyanti wani fufuu wan sani san Gado poti a ini yu. Èn a sani san Gado poti a ini yu na a piisii, a joy, a libi fu tego. Èn a feyanti wani fufuu a vreugde, a wani fufuu a piisii. Bika di a fufuu a piisii, lobiwan, dan yu o abi kaakiti moo, yu o wani lasi ati. Èn san na sani, a o meke yu anga a sama fu yu di e libi a ini osu ape, un á e fusutan useefi. A o meke taki yu á e fii yuseefi bun moo ape yu e wooko. A o meke taki i moni e blokkeer. A o meke ala sortu sani kon a ini yu pasi fu soso fu koti a piisii fu yu nanga Gado. A wani fufuu en. O, i wani sabi fa mi du sabi a toli de? I wani sabi? Kon go anga mi a ini Efese. A brifi di Paulus sikiifi gi Efese. Efese 6, vers 10. Kon go leisi san a taigi wi na ape. Bikasi a tori disi na wan sani san i mu sabi, lobiwan. A yuru san u de ya so, lobiwan, a ná a sani san u e meke ape moo. No, no, no. A yuru disi, lobiwan, i mu teke yu posisi. Yu mu teke yu peesi, lobiwan. Lobiwan, kon go anga mi a ini Efese 6 vers 10. Dan u o si nanga san u abi en te maken, lobiwan. Te i no e teke i presi, te i no e taki anga a faya di de tapu yu tongo, lobiwan, a feyanti o naki yu out. Bika a e si taki yu e feele fu taki. A e si taki yu e feele fu activeer a sani san Gado poti a ini yu. Bika saide, a fufuu wan sani puu a ini yu, pe yu e bigin e lasi krakti. A e ondermijn yu fu yu mu lasi krakti. Ma tide mi e taigi yu taki bigin e bow wan nyun oso tapu wan nyun fondamenti. A fondamenti di den e kari Yesus Kristus. A wan di pai èn bai yu fri. Haleluya. Kon go luku san a taigi wi. A taki, Paulus taki: Moro fara, mi wani taigi unu taki un mus teki un krakti ini a bigi makti fu Masra. Ei! Lobiwan, bigin activeer o. Bigin activeer en, bigin activeer en. A momenti di yu o volg a video ya so, bigin activeer en. No teke tetei, ma bigin activeer en. Ah, oh Yesus. Un mus teki ala den feti sani san Gado gi unu, fu un kan tnapu tranga, dan didibri no o man kori unu nanga den triki fu en. Lobiwan, yu e yee a toli. Ala sani di didibri e tyari kon a ini yu pasi na koli a e koli yu. A e meke yu e feisi bepaalde sani fu naki yu out. Ma mi wani taigi yu tide taki Gado seni a boskopu disi gi yu. Lobiwan, a toli san mi wani taki anga yuseefi, mi á go ape tu. Disi na a voorsprong. Disi na den sani san i mu bigin teki yu posisi. Dan u o go dadelijk na a tori srefi fu yee fa a feyanti e taki nanga yu te i de a ini siibi. Of kon yu e sidon, dan a e bigin e taki anga yu taki i ná o de disi, i ná o de dati, mi o kii yu so, mi o du dati so. Soso lei, lobiwan. Oh Yesus. Soso lei, lobiwan. Kon gwe moo faawe. Oh Yesus. Haleluya. Bika a feti san wi e feti no de wan feti nanga libisma, lobiwan. A feyanti o tyari kon a ini yu ini taki na a sama de ne e kii yu. A o kon taigi yu taki na a sama de e du anga yu. Ma lobiwan, mi wani taigi yu taki a feyanti, de devil is a liar. De devil is a liar. A e teke sama seefi kon taigi yu Taki na a sama den e kii yu, na a sama den e wisi yu. Ma mi wani taigi yu, lobiwan. The devil is a liar. Amen. Kon luku san a e taigi wi. Anga sama u abi en te doen? Anga sama u abi en te doen? Lobiwan, sama e bai bakulu. Wan demon de a ini a man de fu go bai a bakulu. Wan demon e taigi en taki efu yu bai a sani dati yu o libi frei. Na wan demon e controle en. No wan man nái kon nanga en eigi denki fu go du wan sani anga wan sama. A de wan demon di e controle en. Èn a momenti san a demon e bigin e taki anga yu, lobiwan, èn yu no e activeer noti fu Gado a ini yu, a o teke yu enke wookoman. Èn dan yu o de enke wookoman. Yu o de enke saafu gi a demon. Èn dan yu o du ala san a e sende yu fu du. Ne ede meke fanafu a momenti disi, lobiwan, yu mus bigin activeer. Haleluya. Kon gwe moro fara. Ma un mus feti nanga den yeye di de edeman. A ná zomaar yeye, den de edeman. Yeye san e pasa. Den de edeman, den yeye di abi makti. Den yeye di e basi a dungru grontapu disi. Èn nanga den tra takru yeye na loktu. Lobiwan. Dan yu e si taki, te den man go sidon na krutu, lobiwan, a no wan zomaar pepe kuutu den man e sidon tapu yu nen. Den man na a toobi fu sidon fanafu bigin fu a yali fu te enke mini fu a yali fu te enke den swaki puu, lobiwan. Te a demon e wroko na yu tapu, na wroko a e wroko na yu tapu. Na teke a teke fu wooko a yu tapu. A nái wani gi yu no wan kans. Ne ede meke, lobiwan, te bepaalde sani e kon a ini yu libi, dan yu e bigin e taki negatieve wortu kon a ini yuseefi libi. Dan te a negatieve wortu o bigin activeer, dan yu o bali taki oho, san e du mi? Ma lobiwan, mi wani taigi yu taki a faya di de tapu yu tongo na fu activeer èn sutu a kampu fu a feyanti panya nanga yu tongo. Lobiwan, Yesus taki efu yu bribi a o pasa. Tide mi wani taigi yu wan sani, lobiwan. Doro a wortu fu Gado, a communicatiekanaal fu Gado e seni wan boskopu gi yu, lobiwan, fu yu teki èn bigin activeer a sani san Gado poti ini yu. Wi o go a ini a boskopu, lobiwan. Wi o go a ini a boskopu. Yere san a feyanti e taki. A momenti san a e kon miti yu. Bika a feyanti e taigi yu omen sani. Go nanga mi a ini 1 Samuel 17. Wi o bigin vanaf 43. Mi wani meke yu fusutan wan sani. Ne a Filisteinman taigi David taki, lobiwan, dan wi e taki abra David nanga Goliat. Haleluya. Bikasi Goliat de a systeem, a situatie a ini yu libi. Na Goliat yu e face a ini yu libi, lobiwan. A ná toobi doro san yu e pasa, na Goliat yu e face a ini yu libi. Ma tide mi wani yeepi yu. Activeer, bika faya nanga libi de tapu yu tongo. Arki san a feyanti e taki. Haleluya. Na si yu si mi, yu e si mi leki wan dagu, taki yu e kon nanga wan tiki na mi tapu. Dan a fluku David ini a nen fu den gado fu en. Lobiwan, yu yere san a taki? Yu yere san pasa? Dus a momenti san yu e bigin teke posisi, lobiwan, dan a feyanti e bigin e treiter yu. A e bigin e taki sani fu meki yu broko. A e bigin e taigi taki a sani san yu e du, dape a zomaar sani yu e du. Yu no man wini mi. Yu no man du noti nanga mi. Fa yu e si mi? Yu e si mi enke wan pikin sani. Yu e si mi enke wan soso sani. Yu á sabi taki a mi kii ala den sama fi yu no? Yu á sabi taki a disi mi du anga den no? Yu á si fa yu libi e tan no? Na mi e du anga yu, neks yu no man du. A so nomo yu o tan. Lobiwan, na wan lei fu a feyanti. Na wan lei fu a feyanti, lobiwan. Ma yere san e psa. Kon go moo fara. Bika a fluku David ini a nen fu den gado fu en. Den meke gadu. Lobiwan, den meke gadu. Den o taigi yu taki efu yu á go na a bonuman, yu á go na a bonukampu, noiti yu á o fii lekti. Na so namo yu o tan. Ma meke mi taigi yu wan sani. Taki Gado, Gado di meke a hemel anga goontapu anga ala sani di wi e si anga ala sani di un nái si, lobiwan, de a juiste bonuman. Ya, a de a juiste man di e du ala sani. A de na wondrubare raiman. A de na tego papa. A de wi dresiman. A de wi ferlusuman. A de na doorbreker. Lobiwan, yu kan kari kon suma yu wani. Gado de fu ala sani, lobiwan. Yesus de fu ala sani. Ne meke di Yesus go na a kroisi, a taigi un taki a kaba, het is volbracht. Bika san? Yesus brudu lon gi mi nanga yu. Èn a wasi mi nanga yu puru ondro den makti fu katibo. Hei! Yu e go a kaitaman. Dan a disi de yu tuutuu kaita pe yu mu go koti yu luku. Disi de yu tuutuu kaita, lobiwan. Ala aksi san yu abi de ini a wortu fu Gado. Yesus. Wi e gwe moo fawe, lobiwan. Wi o go a ini 45. Wi o go a ini 44. Baka dati a taigi David taki, arki san a taigi David. A taigi David taki, waka kon doro, dan mi o meki den tingi fowru nanga den krasmeti nyan a dedeskin fu yu. Ei! Lobiwan, na den sani ya feyanti e taigi. Taki yu ná o meki en. Efu yu suku fu go na a se fu Gadu, yu o dede. Efu yu suku fu opo yu mofu fu begi, yu e dede. Mi e kii yu direct. Lobiwan, a ben mu kii yu fosi yu sabi Gadu. A ben mu kii yu fosi yu ben sabi Gadu. Peesi a no kii yu fosi yu sabi Gadu, na wan leiman. Bika a no man kii yu. Ne en gi yu libi, a no man kii yu, a no man teke yu libi. A o du sani fu hati yu, fu saide, fu yu mu saka, booko saka, èn bigin e waka na en baka. Bika a e suku sama, a sabi taki a no abi langa moo, dan a e suku sama fu tyari go mei anga en na pe a o de. Dan ai sabi san yu e taki. Activeer libi kon na ini yu libi. Taki te yu kan situwasi, lobiwan. Ma lobiwan, a feyanti disi di den e kari Goliat, a ben si David leki wan pikin boi. Ma a no sabi taki a sani san ben de ini David. O Yesus. A no sabi taki a man san ben de ini David bigi, bigi 1 milyun dusu mal moro en. A no ben sabi. A ben e meki wan mistake. Soseefi a feyanti di e du a sani de anga yu no sabi taki a wan di de ini yu di e tyari yu bigi omen milyun mal moro en. Activeer, lobiwan, nanga bribi. Yesus. Kon go yere san David taki. Yu o activeer now, bika David taki. Ma David piki en taki: Yu e kon na mi tapu nanga deigri, lanseri, nanga wan kron, yu e kon na mi tapu nanga deigri, lansri, nanga wan kron deigri. Ma mi e kon na yu tapu ini a nen, haleluya, ini a nen, haleluya, ini a nen, haleluya, ini a nen fu Masra fu ala sani, a Gado fu a legre fu Israel, di yu e afrontu. Tide Masra o gi yu abra ini mi makti, mi o kiri yu, èn mi o kapu yu ede puru fu yu neki. Tide mi o gi den dingi fowru nanga den krasimeti, dan den dedeskin fu den Filistijn srudati. Hei, dan heri grontapu sa sabi taki Israel abi wan Gado. Lobiwan, bigin e taki, lobiwan. Luku a gezag nanga autoriteit. Luku a gezag nanga autoriteit. Bigin e taigi a feyanti. Bigin e taigi en. Bigin e taki anga en. Taigi en taki yu e kon na en tapu ini a nen fu a Masra, a Gado fu hemel nanga grontapu, a Gado fu ala sani, a Gado fu den legre, a Gado di kari yu na yu nen. Bigin e taigi en, bigin e taki anga en, lobiwan, bika a feyanti e si yu fu wan soso sani. Ma tide, na tide, lobiwan. A boskopu disi Gado seni gi yu tide. Yu di e feisi wan situwasi, yu di e pasa wan taanga momenti, yu di e taki yu á sabi moo, yu á sabi fa fu du moo. Gado e seni a boskopu disi gi yu tide. Taki a de dape gi yu. Ma fu di yu no sabi, dan yu e babele ete. Ma tide na tide, èn activeer en san Gado seni gi yu. A ini a nen fu Yesus. Shabrama yendrebo shikrataya. Meki a genade anu fu Gado de nanga yu. Meki a lokaliseer yu. Yu di no ben man taki, a e lusu yu tongo ini a nen fu Yesus. Èn yu o bigin e taki, yu o bigin taki, yu o bigin taki nanga gezag nanga autoriteit, yu o bigin si sani tra fasi, bika Yesus o lokaliseri yu. A faya o leti abra yu tide, a o poti a seli fu yu ini faya, a o poti yu tongo ini faya, a o poti a hati fu yu ini faya, fu yu kan du san a seni yu fu du, fu yu kan taki san a seni yu fu taki. Yesus na en nen. Ontvang yu brokodoro, ontvang yu brokodoro, ontvang en ini a nen fu Yesus. Haleluya. Meki a genade fu Gado de nanga yu. Meki a lokaliseri yu, winsi pe yu de a momenti disi. Ini Yesus santa nen. Ontvang yu brokodoro ini Yesus naam. Du èn bribi ini a wortu fu Gado, dan yusrefi o si san Gado o du gi yu ini Yesus naam. Blesi, blesi, blesi.